Hola amigos de YouTube, hoy vamos a jugar Tom Jet Ski 2. Lo que pasa es que estamos de mañana y no quiero despertar a la gente, entonces por eso hablo pasito. Ya está cargando. Es mi primera vez jugando. Es fácil, es fácil. ¡Wow!
chicos, me voy a despedir con este video.